Bethuna, nanko ke utata Mseleko siyambona ke mos wenza ii-visits zakhe. Kwezi visits ke uyayimenshina into yobana uMato ebecela nett into eyi-one kwamakhosikazi mangwabe, Mayeni, kaloku uhlala noosponono benu after school. So ebecela just udanki uMacele. Akaceli nto inintsi, ucela nett danki Macele. Siya-apprecieyitha, siyawubona umsebenzi wakho ngokusiseva useva oosponono bethu. Yhu! Bathini amakhosikazi? Bathi, udanki wanto? Udanki nto leyo? Because kaloku simunye apha kwesi sithembu, we are one. Umyeni wakho ngumyeni wethu. Abantwana bakho ngabantwana bethu, abantwana bethu ngabantwana bakho. Simunye esithembunjini. So u-thanks akho ndawo yakhe. Ndithi hayi makhosikazi, kaloku sana akwenziwa njalo. Even if yi-sister wife yenu le iniseva ngolu hlobo, ndifuna uzibuza futhi uba wayevolontile okanye utata uMseleko wathi kuye, nasi isipani for wena, uzohlala nabantwana after school? I wonder. But even if ibingusister wam lowana uhlala nabantwana bam, uvolontile uba hayi ndizohlala nabantwana bakho mani after school. Guys, u-thank you kaloku sana will go a long way. Even if uthi akafuni uba ndimbhatale, still u-thank you will go a long way. Guys, kwezi kota ziyi-four, first kota mhlawumbi nimthengela i-gift card, i-clothing voucher. Ku-term two mhlawumbi nimsapurayiza nge-favourite treat yakhe, i-dessert ayithandayo. Kukubulela okuya, kum-appreciate. Ku-term three nimthengela i-perfume, ku-term four mhlawumbi i-spa voucher. You understand? Because lixesha lakhe mabethunana eliyana and abantwana bakhe sebekhulile, badala abantwana bakhe. But ngoku after school funeka ayazi uba she's there, upriparisha ii-meals mhlawumbi for abantwana xa bebuya. But still you have to be present mos. And ube there for abantwana 5 days a week after school. That's a lot. Sometimes umntana ubuya esikolweni, they didn't have the best of days. You must be there and check on the kids. So at least noba umudi nakakade, because niveze into yoba umudi ntoni, ufana ne-weather yaseKapa, nizohamba eyi-summer time xa nibuya emisebenzini she's as cold as ice uyiwinta. Even if okusalayo uhlala nabantwana benu, nabantwana bomyeni wenu nabantwana bakhe, still say thank you to this woman. Still seek ways to appreciate her. And futhi ke utata uMseleko enye into ubunoyenza, because amakhosikazi ndiyabona uba anee-roles ngee-roles zawo where they serve the family. Just have a day of appreciation, noba zikabini ngonyaka, where you just say thank you. Guys, nasemisebenzini from time to time siyabulelwa, kubekho izineks, kube mandi. Understand laa nto nje ibhusta imoral, uqonda uba okay, hayi ndizophinde ndiqhubeke kulo msebenzi and I'll seek to do my best. Nasekhaya laa nto iyadingeka, where it's just imini apho niappreciathanayo. Kuappreciathwa yena utata uMseleko namakhosikazi for the different roles they play to make isithembu sakhe work. Understand? So if ukwi-children's department uMacele, mabethunana u-thank you uyadingeka. If uMayeni ku-catering department, iyaqonda mhlawumbi zonke izinto ezi-catering zisotshwa nguye. Okanye mhlawumbi iinto ezidibene neento zobhaka, ndandigqibele ngathi une-baking business. Abulelwe. If uMakhumalo, managing director, uyaqonda abulelwe naye as i-managing director. uMangwabi, uMangwabi u-in charge of ntoni? Entertainment. Mabethunana, whatever role a person is playing, whether big or small, just to appreciate each other. So tata uMseleko ujonga kuloo nto maan noba kukabini ngonyaka, laa nto ka-just uba niya-appreciathana. You understand? So that uMato angazofilisha uba wow, akho nto, enkosi ndijonga abantwana, because guys, yi-labour of love leyana kaloku sana.
Hayi nani niyabazi ooCocomelon bethu uba sometimes benza i-headache. Ndiyaqonda siyabathanda bona, siyabalava over, but i-headache bayayenza and yi-labour of love leyana. Sometimes umato kaloku sana ukulaa age ngoku abantwana bakhe badala benofuna uphuma with the girls out for coffee, ayokwenza ii-nails, athini thini, abethwe ngumoya because ukhulisile. But instead uthini? Funeka abe phaa every day, after school is after school for yena, for ooCocomelon. So hayi, noko makhosikazi, seek ways to thank this beautiful woman. Sister wife yenu wenza into engaphaya, yinto enkulu. Hayi, yinto enkulu kaloku mabethu nani. So hayi, khanike nimbulele, nimlavarishe, nimshawarishe.